Bible siarnak kan nei ta ding, Korin kuat hnih bung 13 cang 5nak. Korin kuat hnih bung 13 cang 5nak. Rinnak ah nan um maw ti nanmah te ruat aw fel uh, nanmah te fiah aw uh. Hnonmi nan si lo ahcun nanmah Jesuh Khrih a um a si ti nan thei aw lo maw? Hitawk te siar ka duhmi cu rinnak ah nan um maw um lo ti kha nanmah te ruat aw fel uh, nanmah te fiah aw uh timi kha si. Examine yourself timi le prove your own self timi kha thupi ka lak duhmi si. Tuzan ah mah le mah kan ruat aw ding ih mah le mah kan check aw ding timi a zan khatnak ah cumi thupi hmangin simnak kan nei ding. Thlacamnak tawite kan nei ta ke aw. Kan Pathian cungnung bik, ropi le thianghlim, tuiṭum ah Tuufa No Crusade um ding ih kan sim thei awk tho a si. Kan thlacamnak in theihsak in, Wi-Fi ṭha lo lakah le data ṭha lo lakah le rambuai lakah kan tuah thei ve maw tiah thinhar kan um lai ah nang in lam in hruai a zan khatnak tuah thei ding ih khua in khan saktu na hmin kan lo thangṭhat a si. Hi rawngbawlnak hi a thawk in a cem tiang tluang zet ih ṭheh men hi kan duh tawk lo. Tuiṭum ah mi hlo run suah si hram seh. Rundamnak cotu pawl khal in thlarau lamah thazaang thar an ngah theinak dingah le an nun ṭhangkhawknak, ṭhangharhnak, nangmah lungawinak tamsin an neih thei salnak dingah tuzan a zan khatnak a si, kan rak ih phuang suak aw ih thlaw in suah dingah zaangfah lo dil in rundamtu thosal Jesuh Khrih hmin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asile, kanmah te kan check aw ding ti kha si, top main ah kan thupi kha tuzan cu mah le mah kan check aw ding, midang kan check lo ding, midang kan zoh lo ding, midang kan ruat lo ding, kanmah le mah kan ruat aw ding, kan check aw ding. Asile ziangah kan check aw ding timi te kha ka sim tummi si. Tuzan ah mah le mah check awk ding ih ka duhmi cu, mah le mah ruat aw fel ding ih ka duhmi cu ka piangthar taktak maw? Asilole kumkhua nunnak hi ka nei taktak maw? Nun hnangamnak hi teh Thuthang ṭha ruangah ka nei taktak maw? Timi kha kanmah te kan check awk dingah tuzan ka duhmi si. Ziang ruangah himi ka run hril ti a si le, hlanlai ahcun kan nauhak deuh lai ahcun khua tampi ah pianthar tla hi an rak do ih, pianthar tla an rak duh lo, rundamnak Thuthang ṭha sim tla an duh lo. Keimah rong ka bawl hnu tiang hmanah pianthar do kawhhran le pianthar do khua hman ih ka tong lai. Khua pakhat crusade ka tuahnak tla cun an kawhhran upa pa in, "Sayapa, kannih kawhhran cu Pathian zaangfahnak in zohman pianthar kan um lo," in ti. Cuti vek kha kei hman in ka rak hmi van si. Tuhlan ahcun pianthar hi an rak do ih an rak hua ih minung tampi in. Asinain tui kan san ah thung, tui kan san ve thung ahcun pianthar hua kan um lo, pianthar dodal kan um lo. Pianthar hua le dodal kan um lo lawng men hman si loin piangthar lo si kan duh lo lam. Curuangah kan zate deuh thawn thar kan ti aw thluh. Zu tama taktak le number 4 tama taktak hman in thar ti aw tampi an um si. Ih nautat thu si loin ngolvei camping hi voi ziangmaw zat ka lut ih cutawk khalah hmaiphawl ih le hiti zoh khal ih a can ih cang thei lo ding ih kan ruahmi tampi ka thar ti awtu tla an um ve. Cutikah ka rel in cu tui kan san ah piangthar timi kan tam tuk ruangah, piangthar ti aw kan tam tuk ruangah kan thar ngaingai maw ti hi tuzan ah kan check awk ka duh. Minung hmai ah cun thar in kan rel aw thei, minung hmai ah thar vekin lem kan cang thei, kan hnaṭuan ih ruangah maw, kan dinhmun ih ruangah maw, thar zet ve minung hmai kan lang thei. Asinain minung hmai lang thar men hi, minung hmai ih kan tlinnak men le minung kan va bum theinak men hi kan vankainak taktak a tlin lo ruangah kanmah le kanmah kan check awk ding hi ka duh nasa a si. Cucu ka sungkhat ka unau pawl khal ka siaherh biknak a si. Piangthar lo in zing tin biakinn ih thlacam hi a theih lutuk tulai san ahcun piangthar lo hin Pathian hna khal ih ṭuan a theih awlaw. Piangthar lo hin kawhhran upa deacons ṭuan a theih lutuk. Piangthar lo hin a phunphun pastor, evangelist, singer tiang khal in a vah theih ding. Curuangah mi hmai mawi tak ih kan lang ih thar ve ih kan um men hi a tawk lo. Cu lawng a si lo, kan zu in lo le kuak fawh lo le zuk le hmawm tham lo men tla hi kanmah te ti hnangam awknak cuap ih kan ruat a si le a fuh lo nasa ding. Curuangah tuizan ah hin kanmah te kan check aw sal kei uh timi kha, khami kha tuzan ka sim duhmi si, kan thar ngaingai maw, thar ngaingai lo timi. Asile, kan thar ngaingai maw, thar ngaingai lo timi kan check awknak dingah a pakhatnak ih sim ka duhmi cu piangthar timi ih danglamnak timi te khan examine kan vun tuah ding. Piangthar timi ih danglamnak te khan thusuhawknak kan vun tuah ding. Piangthar ih danglamnak, piangthar cu ziang vek an si ding ti hi mi tampi ka sut tikah, tu nanmah khal lo sut sehla, piangthar ih ziangtin nan tathmat? Piangthar timi ziangtin ha nan confirm? Mi piangthar ziangtin nan hmuh dan ti lo sut sehla, minung tam sawn in sim dingmi cu, mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding, in ti tengteng ding. Cucu minung tampi kan ruah dan si, a dik lawlaw. Mi piangthar cun nun danglamnak hi a nei tengteng ding a si. Ziang ruah ti le a hmin hmanah piangthar ti a si, piangkel ti a si lo, piangsual ti khal a si lo, piangthar a si, a hmin hmanah piangthar a si, a thar phot ahcun a pakhatnak a danglam tengteng a ṭul timi kha ka rel duh. A piangthar ahcun a nun ah hin danglamnak a neih tengteng a ṭul. Asile piangthar si ding cun ziang a ṭul? Kan vun zoh sal ding. Piangthar si ding in ziang a ṭul? Piangthar si ding cun a hlun a thih ta a ṭul. Inn thar sak dingah inn hlun ṭhiat ta loin inn thar sa a thei lo vekin, piangthar si ding cun a hlun ṭhiat ta loin, a hlun thih ta loin thar thei lo. Bawipa Pathian in kan ṭhat lonak le kan sualnak le kan tlin lonak pawl hmuahhmuah hi Pathian in remṭhat in tum lo. Pathian in repair in tum lo ti hi tuzan ah ka rel duh. Pathian in kan ṭhat lonak, kan tlin lonak, kan sualnak pawl remṭhat in tum lamlam lo. Kan ṭhatnak thawn, ṭhat lonak thawn a zate thah, a zate titawp, a zate hloralter thluh, a thar ih sersiam hi Pathian in in tumtahmi a si. Curuangah piangthar si ding cun ziang a ṭul ti le minung hlun a thih ta a ṭul. Asile mi piangthar pawl cu ziang ruangah an thar? Mi piangthar pawl ziang ruangah an thar? A pakhatnak ah an minung hlun a thih ruangah a si. Rom bung 6 cang 6 kan zoh asile kan minung hlun cu Jesuh Khrih thawn cross parah thah in a um a ti. Cucu Kawl Bible vek a si. Kan minung hlun cu Jesuh Khrih thawn cross parah thah in a um a si. Cucu mi piangthar si ding a pakhatnak a thupi bikmi a si. Piangthar si ding ahcun minung hlun a thih ta ṭul. Mi piangthar pawl cu an minung hlun a thi cross parah. Cun Jesuh Khrih phum a sinak ah phum in kan um ve. Rom bung 6 cang 4nak ah ထိုသခင် နှင့်အတူ သင်္ဂြိုဟ်ခြင်းကို ခံရ၏, a ti. Jesuh Khrih thawn phum in kan um. Cuih phumnak hmun ahcun kan thuanthu hlun khal a cem. A thihnak cross parah kan minung hlun a thi ih phum a sinak thlanmuan ah thuanthu hlun a cem. Cumi ka rel duhnak san cu thawhsalnak ahcun nun thar ih a thawhsal ruangah nun thar ih a thosaltu cun thuanthu thar khal a nei ding tinak a si cu. Curuangah mi piangthar timi cu a pakhatnak ah kha kan thupi kha ziang a si? Examine yourself ti si lo maw? Kha mah le mah check awk, mah le mah suhthleng awk kha kan thupi a si kha rak sut aw fiang hnik aw, rak ruat aw fiang hnik aw. Ka piangthar ngaingai maw? Ka minung hlun hi cross parah a thi taktak maw? A pakhatnak ah ka minung hlun cross par ih a thi a si ahcun thawhsalnak ah hin nun thar ih ka thawh tengteng a ṭul. Nun thar in ka thawh a si ahcun nun thar neitu ka si. Nun thar ka neih phot ahcun nun thar in ka nun a ṭul. Nun thar ka nei ti si, nun thar ih a nung lotu cu nun thar a nei lo tinak a si. Tai tak kan sim a si le. Nun thar ka nei ti si, nun thar ih a nung lotu cu nun thar a nei lo tinak a si. Ka minung hlun a thi ti si, nun thar a nei lotu khal a minung hlun a thi lo tinak a si. A minung hlun a thih cun nun thar in a tho. Nun thar ih a thawh cun nun thar a nei. Nun thar a neih cun nun thar in a nung. Cucu mi piangthar dinhmun ka simmi a si. Nun thar ih a nungtu cun ziaza thar a nei lala. Character, ziaza thar. Hitawk ih character ka timi ethic men a si lo. Nuncan men a si lo. Ka rel duhmi hi ziaza a si ka rel duhmi. Kha minung hlun a thitu cu nun thar in, a thar in a thosal, a thar ih a thosaltu cu nun thar neitu a si. Nun thar neitu cu nun thar in a nung, nun thar ih a nungtu cun ziaza thar a nei. Ziaza thar a neitu cun thuanthu thar a nei. Cucu si a tawi zawng in piangthar timi relfengnak olsam bik cu. Curuangah ka piangthar maw timi ka check awknak dingah cun nun thar ka nei maw? A pakhatnak ah ka minung hlun a thi taktak maw? Nun thar in ka tho ve maw? Nun thar ka nei maw? Nun thar ka nei ka ti si khaw, nun thar ka nei le ziangtin ka nun a ṭul, nun thar in ka nun a ṭul. Nun thar ka nei ti si, nun thar in ka nung lo ka si le, nun thar ka nei lo tinak, piangthar a si thei lo. Nun thar ih ka nun phot ahcun ka ziang a thar a ṭul, ka ziaza a thar a ṭul. Ka ziaza a thar ahcun ziangtin a um ding? Ka duhmi a danglam thlang ding, ka duh lomi a danglam thlang ding. Curuangah mi piangthar cun ziaza thar a neih ruangah a duh ṭheumi a duh nawn lo ih, a duh dah lomi hi a duh sal ṭheu. Asile kan ram ah Laimi lakah piangthar ti aw tampi kan um nain duhmi keel ringring, paih lomi kha le keel ringring thotho, danglamnak nei lo piangthar ti aw kan tam tuk hi huat um cu an si lamlam lo, zaangfak za an si. Riahsiat za khal a si fawn. Asile tuzan a ngaitu kan zaten na nun ah vun check hnik aw. Na pianthar ruangah ziang na danglamnak? Danglamnak na nei maw? Danglamnak nei ding cun ziaza thar a neitu. Ziaza thar a neitu cun ṭhimnak ah khawm a paih lotu in khawm paihnak a nei. Thlacam a duhdah lotu in thlacam duhnak a nei. Thangṭhatnak hla ngaina lotu in thangṭhatnak hla duhnak a nei. Biakinn ngaina lotu in biakinn a ngaina. Cun sualnak a phunphun a duh ṭheutu in a duh nawn. Khakha a tawi zawng ka sim asile danglamnak a si. Asile na nun ah danglamnak na nei maw? Na paih lomi a keel lai maw? Na duhmi te a keel lai maw? Cumi a si ahcun piangthar si loin piangkeel kan si ding. Asilole piangthar si loin piangsual kan si ding. Mi piangthar cun a pakhatnak ka rel duhmi cu danglamnak a neih tengteng a ṭul. Ziang ruangah? Nun thar ih a nun ruangah, ziaza thar a neih ruangah a danglam tengteng a ṭul. A neta bik ah ziaza thar a neih phot ahcun a ziang a thar ding ti le a thuanthu a thar ding. A thuhla a keel ringring nawn lo ding. Ka piangthar ti si khawm paih lo keel ringring a cang thei lo. Ka piangthar ti si mi in hmuhnak keel ih in hmuh ringring cun a ngah lo mi a si. Ka piangthar ti si lungput a keel ringring ahcun a cang lo lawlaw mi a si. Thuanthu a keel ringring a si ahcun a ngah lo a si. Curuangah tuihlan ih tlaitin zu dawr ih in hmuhmi kha thuṭhimnak men ah kannih Laimi cun zu hi sual bik ih kan ruah ruangah zu ka vun rel mek ei. Tuihlan ih zu dawr ih kan hmuh ringring mi pa kha a piangthar a si ahcun a thuanthu thar ziang a si ding? Ai, kan dungzing cu biakinn ah thlacam ka va feh. Ai, cumi pa thlacam lai ka va hmu. Kan nung an inn ka va feh, Bible a rak siar lai ka va hmu. Ti vek tete tal maw? Kan danglamnak, kan thuanthu a thar tete, kan thuhla thar tete mi nan thei a ṭul. Thuhla keel ringring piangthar a um thei lo. Thuanthu keel ringring piangthar a neih thei, piangthar a um thei lo. Timi kha a point pakhatnak ka rel duh. Point pahnihnak ka vun rel duhmi cu mi piangthar cun, mi piangthar cu danglamnak a nei tengteng ding a si kan ti. Mi piangthar in danglamnak a nei tengteng ding a si kan ti ih ruangah, asilole mi piangthar cu nun thar neitu a si kan ti ruangah a nun hi a famkim ding tinak a si hrimhrim lo. Mi piangthar cu nun thar neitu a si. Mi piangthar cu nun thar kan nei kan ti ruangah mi piangthar hi nun thar ka neih ruangah ka nun hi a perfect ding, a famkim ding tinak a si hrimhrim lo. Zohman leitlun minung famkim a thei lo. Cuih famkim a thei lo ka timi cu sual tuahnak ding advantage ah a khuanzia kan hmang pang ke. Ka rel tumtahmi taktak cu leitlun ah hin famkim a thei lo zohman. Minung hmaiah ṭhimnak ah keimah a famkim hmansehla minung hmaiah famkim a thei lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih hman amah ah mi famkim a si nain, sual pakhat hman amah ah um lo nain, ṭhat lonak pakhat hman amah ah um lo nain, leitlun a tlanlen sungah cun soiselnak in a khat thotho. Ka vun rel duhmi cu kannih minung le phei cu sual ih rak tlusia zomi kan si tikah kan pianthar ve tein kan iksinak tla a reh hngat lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan thuphanter hmannak tla a reh lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan mipa itnak le kan nunau itnak tla a reh lamlam lo. Kan pianthar ve tein kan thleng aw thluh lamlam lo. Ziang ruangah tile sual ih rak tlusia zomi kan si ruangah. Cumi ka rel duhmi cu ka piangthar kan ti ruangah kan famkim ding tinak a si lo, kan perfect thei hrimhrim lo. Asinain famkim thei lomi, perfect thei lomi lak ihsin danglamnak cu a um tengteng ding a si ti hi ka rel duh thotho mi a si. Tunah kei tla mi piangthar pakhat ka si, ka piangthar ti men hman a si lo. Rawngbawltu ka si, Pathian zaangfahnak in tu kum 19 sungte evangelist in rawngbawl in kum 19 sung rawng ka bawl thlang. Kum 19 sung rawng ka bawlnak ah tunah i ngaih lotu le i huatu hrangah tla cun ka ṭhat lonak le ka siatnak hi mawṭaw ṭip khat lai rel ding an thei lai ding. Ka famkim lamlam lo ka nun ah hin. Amah lawngte ka pianthar hlan ih ka nuncan, ka pianthar hlan ih ka sinak ka dinhmun diktak i thei fiangtu pawl ve thung cun ka pianthar ih ruang ih ka danglamnak ih rel cawk lo nan thei ve lala ding. Ka rel duhmi cu ka nun ah hin ka famkim lamlam lo, asinain danglamnak cu rel cawk lo ka nun ah um ve thung a si. Cumi ihsin nangmahte kha examine vun tuah ve hnik aw. Tunah ka piangthar na ti aw si khaw, na famkim lo lawlaw ti cu nangmah te na thei awk kha. Asinain na famkim lo nain ziangha na nun ah na thal ruai danglamnak taktak na neihmi. Kei cun lo sut sila na duhdun na sim thei, na rualpi in lo sut sila na duhdun na sim thei. Asinain nangmah te vun sut ni ko. Ziang ruangha na pian, ziangha na pian thar ruangin na danglamnak um mi. Na famkim lo nain danglamnak na nei timi ka si. Curuangah mi tahnak ah kan famkim lo lawlaw ding. In ngaih lotu, in huatu pawl parah ta cun thu ṭha rel hman in umzia nei lo, thudik rel hman umzia nei lo. Cu maw in ngaih lotu pawl parah cun kan mawinak khal in mawinak a nei lo in huatu pawl parah cun. A hleice in malte ka vun kai kawh ta ning. A hleice in kannih Laimi pawl i kan pidan, pidan kan ti ko lo maw, pidan kha, thil tahnak pidan kha, kan pi cu, kannih Laimi pawl kan pidan le pheitlai cu a phakar tuk cu, hlanah ka Facebook ah ka rak ngan dah. Laimi pawl kan pidan a phakar tukmi, a hawkhawl tukmi cu ziang si ti le, midang kan va tahnak pidan cu a tawite nain kanmah le kanmah kan tah awknak pidan cu sau tak. Mah le mah cu ngaithiam awknak saupi thawn kan tah aw. Midang kan va tahnak pidan le a tawite lala. Kan ngaih lo zawng pakhat te an tuah tikah, an nun i kan beisei zawng vek i an um lo tikah, kan beisei dan vekin an nun lo tikah a pianthar ngaingai ka zum lo kan ti hngal. Laimi kan tah awk dan si lo maw? Mi hi a pianthar i ruangah na duh dan in a um thluh ding tinak a si lamlam lo. Nang kha na pianthar i ruangah ka duh dan in na um thluh lamlam lo ding. Curuangah kei ka lo tahnak pidan kha a thupi bik lo. Kei khal ka pianthar i ruangah na duh dan in ka um thluh lamlam thei lo ding. Cang lo mi si minung dan in. Cucu si Laimi pawl kan ti sual mi cu. Kanmah kan tlinnak pidan in mi kan tah a si le mi hi piangthar lo in kan hmu. Asinain mi tlinnak pidan in tah awk kan thiam lo. Kanmah i tlinnak pidan lawng in midang kan va tah cu. Midang i tlinnak pidan in kanmah hi vun tah aw ve sehla kan tlin lo nai kan hmuh aw nasa ding. Cutikah relsiat awk tla mal deuh men thei, hmuhsakhi awk tla mal deuh men thei. Thuṭhimnak kei hi mi piangthar phut ka si. Mi piangthar phut ka si. Kuak ka fawp lo, kuihnga ka ei lo, sahdah ka hmawm lo. Ṭhimnak ah. Cumi i ruangah kuihnga ei le kuak fawp maw, sahdah hmawm maw pakhat khat a tuahmi kha ka va zoh tikah ka piangthar ti si. Kuihnga hman phiat thei lo, ka zum lo lawlaw, va ti lawk me a ngah lo. Kei in kuihnga khei ni sahdah ka tuah lo i ruangah a tuahmi kha a thar lo ti va tah hman a ngah lo. Khami zawn ah kei ka tling nain ka tluk lonak a nun ah a rak um ve men thei. Kei hnak i thlacam thei zetmi ta si men thei. Kei hnak i diknak ngaina zettu ta rak si men thei. Kha pa kha piangthar i ka zum lomi pa kha. Kei hnak i Pathian rak ṭihzah zettu ta si men thei. Kha, ka vun rel duhmi cu kanmah i tlinnak lawng in mi kan va tah i a cang theimi a si lo. Curuangah Laimi kan pidan kha a hawkhawl tuk timi te kha ka vun kai kawh ta si cu maw? Ka rel duhmi cu kan pianthar phot ahcun kan famkim ding tinak a si lo. Asinain danglamnak hi cu kan nei tengteng ding tinak a si. Na pianthar i ruangah ziangha na danglamnak. Khakha nangmah te rak sut awk ni ko. Siapa, kei cu ka pianthar hnu cun nun hnangamnak ka nei tla na ti men thei. Nun hnangamnak nei pohpoh tla si lamlam lo. Kha, himi thu ka vun sim ding. Kan pianthar, mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding kan ti sawte aw kha a si le. Nun danglamnak a neitu pohpoh hi piangthar an si cuang lo ti kha ka vun rel duh lala. Mi piangthar cun nun danglamnak hi cu lo theih loin a nei a ṭul. Cuti kan ti ruangah nun danglamnak neitu pohpoh hi piangthar an si maw? Si lamlam hlah. Kan danglamnak ding san kha ziang a si timi kha kan ruat ding. Kan danglamnak ding san cu Thuthang ṭha i ruangah, Thuthang ṭha timi cu Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak a si. Jesuh Khrih thihnak le thawhsalnak i ruangin nun danglamnak a neitu hi mi piangthar an si. Cianmazi ṭhat lo ruang i zu phiat hi nun danglamnak a nei maw? Nei tuk. Zu in ringring khan zu a phiat cun a nun ah danglamnak khat a si khami kha. Asinain cianmazi ṭhat lo i ruang i zu phiat hi piantharnak thawn a sang lo lawlaw ti hi tuzan ah ka rel duh. Kohhran upa i an lo hril ruang khawm na taimak a ṭha maw? Ṭha lutuk. Kohhran upa i an lo hril ruang khawm na taima, nangmah ziang si danglamnak a ummi? Tuihna di khawm daithlang zetmi kha tuna cun khawm na taima. Ziang ruangah? Kohhran upa na si ruangah. Thuṭhimnak men ah. Kohhran upa si ruang khawm taimaknak hi piantharnak thawn a sang lo lawlaw ti kha ka rel duh. Mi piangthar cun nun danglamnak a nei ding kan ti ruangah danglamnak nun nei pohpoh hi piangthar an si lo lawlaw ti tuzan ah kan cek aw sal kei uh. Thuṭhimnak men ah tuzan ah kan admin pawl zozo nan si ti cu ka lo thei hai lo i, ṭhimnak men ah maw nanmah ka lo ti san si cuang lo in ṭhimnak men ah Zoom ah admin pakhat na si ruangah maw, asilole online crusade ah, asilole group pakhat khat ah, tu la cu group a tam nasa, ramdang um nau le pawl ka lungawi lawlaw khi tla cu group dangdang ke i sawmtu tla ziangmawzat an rak um zo. Group ah hnaṭuantu admin na si ruangah, admin na si ruangah active zetu na si kha a ṭha maw? Ṭha lawlaw. Admin na si ruang na active zetmi lawng kha piantharnak thawn a sang hrih lo. Thuthang ṭha i ruangah, Thuthang ṭha i ruangah thlarau lam dan ah active na si le cucu piangthar na si. Na cianmazi ṭhat lo ruang i zu na phiat kha piantharnak thawn a sang lo lawlaw, danglamnak a si nain. Asinain Thuthang ṭha i ruang i zu phiat pawl i si mi piangthar cu. Curuangah nun danglamnak kan nei hi ziang ruangah kan danglam ding ti le Thuthang ṭha i ruang i danglamnak neitu pawl mi piangthar an si. Asile tuzan ah te nau le nu maw, unau pawl maw, ka hnak i upa tla nun men thei. Vun check ni kaw, ziang ruang i danglam na si, ziang ruangah thlarau lamah na active, asilole ziang ruangah kawhhran lamah na active, ziang ruangah fellowship ah na pumpe aw thei zet. Hruaitu pakhat dinhmun na din ruangah maw, na position ruang men active na si maw, asilole Thuthang ṭha ruangah ha? Tui ka vun relmi, siapa kei ka pianthar hnu cun nun hnangamnak ka nei, cucu ka danglamnak si na ti men ding. A ṭha tuk, mi piangthar cun nun hnangamnak kan nei, thih hnangamnak kan nei ti hi a dikmi a si. Asinain piangthar nun hnangamnak nei lo tampi kan um, kan um thotho. Cuti vek thotho in hnangamnak nei pauhpauh khal i piangthar an si lamlam lo. Sum le pai tampi neih ruangah minung dan in hnangam thei, ram nuam ram ṭha i um ruangah hnangam thei aw ko. Tungai tu America na um kan nau le pawl ta khi cu, ai, ka mangbang nasa hlan ai, America in crusade ka rak tuah lai. Kan Lai puaipi, America in khuapi kan Lai puaipi ah thusim in rak sawm dah. Cunah kan Laimi mipi hmai thu ka rak sim dah. America in um pawl ta khi cu an hna a ngam lawlaw, kan mino pawl khi an hna a ngam lutuk i an hman lutuk lam, an lungput te khi, an thinlung put te khi maw, who cares an ti. This is America, who cares an ti. Ze i America na si zohman ka care lo timi thinlung an rak nei thluh. Tui America na um kan nau le tete, kan fa le tete pawl hnangamnak an neihmi pawl khi te ziang hnangamnak a si? Thuthang ṭha ruang i hnangamnak a si lo, ram ṭha i um ruang i hnangam a theih, ka rel duhmi cu len ruang i hnangam a theih. Kha kha piantharnak thawn a sang lo lawlaw. Cun at ruang i hnangam khal a theih. Khuaruah a mal tuk ruang i hnangam khal a theih. Cucu si Halkha camping kan tuah lai ah, rual duh ngai aw thu ka lo sim ding timi hla ka rak phuahnak san kha, khami kha si. Ka rak phuah lai ah Halkha hla in ka rak phuahmi si. Camper kan nau le tete pawl, Zutama pawl camping an lut i an um dan le an cangvai dan ka zoh tikah an hna hi a ngam lawlaw. Minung hi zohman ah, zianghman ah an nei lo. An tlangleng ka zoh i an hnangam dan hi a mak in mak, zianghman donharnak an nei lo. Asinain khai hnangamnak a taktak tein khuaruah mal hnangamnak a si. Hnangamnak pohpoh tla piantharnak thawn a sai lo ti ka rel duhmi si. Kan hnangam khal a si le Thuthang ṭha ruang hnangam hi mi piangthar an si. Thuthang ṭha ruang zu phiat hi mi piangthar a si thei. Thuthang ṭha ruang zuk le hmuam phiat hi mi piangthar a si thei. Thuthang ṭha ruang khawm taima hi mi piangthar a si thei. Thuthang ṭha ruang kawhhran lam i active hi mi piangthar a si thei. Curuangah kan danglamnak san hi Thuthang ṭha ruang a si maw ti rori a si. Minung tampi cu ai kawhhran hruaitu a le in hril si. Kuva hi cu ka phiat a ṭul a mawi lo tuk e. Kuva cu ka phiat ding a ti. Kawhhran hruaitu a ṭuan ruang kuva a phiat kha a ṭha maw? Ṭha lutuk. Asinain piantharnak thaw cun a sai hrih cuang lo. Thuthang ṭha ruangah a si le, ziangkim hi Thuthang ṭha ruangah a si le, cumi cu piangthar a si. Curuangah piangthar lo in ziangkim a tuah thei ka ti zo kha maw? Piangthar lo in rawngbawl khal a thei ka ti kha. Piangthar lo in pastor tla hi a ṭuan thei lawlaw si. Tuzan ah ka vun lo ruah mai ding i, tu nikum kum cem hlan te ah khan crusade, Ṭiau ah crusade ka tuah i, cutawk ah Facebook ah ka run post ngeingei i, baptisma ka pekmi hmuahhmuah lai kum upa bik si, kum 84 a si mah hi. Kum 84 a si nain a hna hi kanmah vekin a ṭha lai, a mit tla cu kei hnak hman in a mit a ṭha lai. Cucu amah hi pastor pinsin a si, Reverend Pastor pinsin. Crusade ka vun tuah i thu ka vun zir i, "Siapa, na piangthar zo maw rengreng?" tiah ka sut. Ka hmaisawng deuh nain, "Thar hrih lo," i ti. "Piangthar lo maw pastor na rak ṭuan?" ka ti. Si e ti. E, si ngai cu cu, siapa hi nangmah le na upa thlang si, tuiṭum cu ṭha tein ngai aw maw ka ti. Cunah duhsak zet le ṭhahnem ngai zet in amah khal cu thu ka sim nasa, ka focus nasa midang lak khalah. Cunah rundamnak a co ih, siapa rundamnak ka co, ka piangthar tunah ka lung a awi tuk, baptisma i pe aw. Cunah baptisma ni kum cum cem zawng tein baptisma ka pe ta. Kum 84 pastor a si, pinsin a si. A theih maw thei lutuk. Cu lawng si lo, Ṭiau thotho ah a hmin cu ka sal lo ding ih, pastor nupi a si, kanmai kawhhran, an pa cun in thihsan zo sabbai. Pastor nupi kum reipi ṭuan zomi a si. Anih khal le thlarau lam ih nu vek rori kan zomi a si. Ṭiau ah crusade ka tuah ih, cunah siapa baptisma ka co ding a ti. Ziangah maw ka ti. Ei rundamnak ka co a si si a ti. Atu nan maw maw rundamnak co lo maw na rak um ka ti. Haw a ti. Cunah sayanu, amah kum upa zotu 70 nai ve thlang anih khal, tu kum li kum nga hrawng liam ah baptisma ka rak pe dah. Ka vun rel duhmi cu piangthar lo in ziangkim a tuah thei ti si. Single khal hi vun rel vivo si cu rel si awt la kan cang. Voikhat la cu kha online ah ka rel ih, ka relmi nu a rak um sabbai a si, nan thinheng lo te na um ih ka lung a awi zet ih, siapa, a poi vak lo, chim thluahmah ko, Pathian sunparnak ding a si ahcun i ti maw? Rel aw, poi lo, poi lo i run ti. Pathian sunlawinak nan sin rel me aw i ti. Singkar tla hi rong ka bawlpi rori singkar ka thusimnak i piangthar pali an um si. Cucu rel poi ti lo lawlaw khal an um. Pakhat, nikum, kum hmasa, nikum Sairang camping kan tuahnak kan singkar. A hmin cu ka sal lo ding anih cu. Anih khal taktak tein a pianthar ka zum lomi a si. Cutikah singkar ih a vah taktak hlanah, singkar senior ih a vah hnu cun pianthar a har tuk pang ding ti ka phan ruangah duhsaknak thawn camping ah ka sawm, singkar ah ka ti ka sawm, singkar pakhat kan nei zo nain. Cule a hmun kan thlen, tuiṭum cu ziang lam lo khal le, zianghman na ṭuan lo ding, rawlsuan khal bawm aw hlah, cun thuamhnaw va khal in sawpsak a ṭul lo, a thawk in a cem tiang thu zir aw ka ti. Siseh a ti, na piangthar maw ka ti, thar a ti. Na thar zo ngaingai maw ka ti, thar zo ve ai ti. Asinan ka zum lo. Rundamnak thu kan vun zir ih camping ah cun ka ngaiter a thawk in a cem tiang. Rundamnak thu kan vun zir cu teti in khan hngal. A thaizing thlacam hruai devotion kan neihnak khal a teti a khan. Siapa na thar maw i ti, thar ka rak ti, thar um hin ka um ringring, ka thar lo, ka rak thar lo ti si. Tuiṭum rori a rundamnak ka co, ka lung a awi ti ka ti. Ka lung awi lo lo. Cun pakhat a hmin ka sal men in keimah khan, ka nau ve ka zohmi si. Amah khal in poi lo, Pathian sunlawinak a rel me aw i ti. I hla tla i ngan suak ti ka ngan sak nge nge. Siamai Eli Sui, Siamai Eli Sui tla. Anih tla voi ziang maw zat zong rak bawl tlang kan si keimah thawn. Tu ka hla phuahmi pawl sak tamtu bik a si anih tla cu. I Sunday school siama khal a rak ṭuan dah, Bible tlawng khal a ṭheh, singkar a vak, singkar a keimah thawk kan ṭuai, amah le, mi ṭongmal, mi daite a si, mi fim zet a si, thlarau mi zet ih ka hmuhmi a si. Lamlam a leh hnupi Falam Crusade kan tuahnak ah rundamnak co cu maw? Cu rundamnak a co khal cu siapa tuisun rundamnak a co ti i sim ngam lo. Siapa ai tuisun cu ka lung a awi tuk, ka hlawk lawlaw i ti. Kei khal in thazaang ngai hlawk men ah ka nei. Kum hnih a liam hnuah Mizoram ih rong ka bawl lai ah Messenger in hun bia ih, siapa, thu lo sim duh ka nei, tu tiang ka lo sim lo hi, ka lo sim ngam lo i ngaidam aw i ti. Ziang so cu vek thusim ding i nei ka ti. Pathian in ka thlarau pa ding a lo ruat hi ka lung a awi tuk ka ti. Ka lau si ve cu cun, ziang tikah maw cu vek, ziang tikah maw cu ka va thei thiam lo ka ti. Aw, Falam Crusade kan neih ṭum ah khan sia rundamnak taktak, nun hnangamnak taktak ka nei i ti. Ka rel duhmi cu piangthar lo hin thil ziangkim a tuah thei thotho ruangah na thil tuahmi men ih ruangah thar ah na nei aw pang ke ti kha ka phan duhmi si. Cu ruangah singkar khal thuthang ṭha ih ruangah vak seh, evangelist khal thuthang ṭha ih ruangah vak seh, pastor khal thuthang ṭha ih ruangah pastor ṭuan seh. Kawhhran deacons pawl khal in thuthang ṭha ih ruangah, biakinn lam ih active pawl khal thuthang ṭha ih ruangah teimak suah seh. Cucu piangthar a si. Thuthang ṭha ih ruangah a si lo phot ahcun piantharnak thawn a sang lo lawlaw ti hi tuzan ah ralṭha zetin ka rel duhmi a si. Kan check awk ding ka duhmi cu si. Asile na nun ah khan vun ruat aw hnik aw, danglamnak na nei maw? Asilole tu na danglamnak hi thuthang ṭha ih ruangah a si maw? Maw ziang ruangah ha? Tunah ramdang a um lo in Kawlram ah te rak tlung awla tu vekin Pathian na duh lai thotho kem? Thuṭhimnak men ah. Asilole tu kei Kawlram ih ummi hi, ramdang ah thleng bang ta sehla, Kawlram vek in thuthang thlak a duh lai thotho kem? Ṭhimnak men ah ka dinhmun ih ruang ih ṭhahnem ngai ka si maw? Ka dinhmun ih ruang ih taimak suah ka si maw? Asilole thuthang ṭha ih ruangah ha timi kha kan nun danglamnak dingah rel ka duhmi si. Kan thar le thar lo. Minit 37 ka sim ti aw. Kha, malte ka vun sim peh lawlaw ding aw. A laklawh pang ding. Thuthang, mi piangthar pawl ih an danglam tengtengnak ding pali ten ka vun sim ta ding. Lo theih lo ih mi piangthar danglamnak ding a cang thei a si le a si lo. Lo theih lo in mi piangthar an danglamnak cu ziang a si ti le, mi piangthar taktak thlacam lo in rei a ngam thei lo. Thlacam lo in a um thei lo a si lo. Mi piangthar hi thlacam lo in kan um thei caan a um ṭheu. Asinain mi piangthar taktak thlacam lo in rei a ngam lo. Cu thlacam ka timi cu rawl ei zawng thlacam men ka relmi a si lo. Zan ih zawng le zing thawh zawng thlacam men ka relmi a si lo. Khakha cu Khristian pohpoh ih a dan ih kan tuah thluhmi a si. Mi piangthar diktak cun Pathian pawlkomnak caan taktak ih a nei ṭheu a si. Hi tuiṭum ih kan singer Sama Mante tla hi tu kan singer ka theihmi lakah midang ka vun ret niam lam si loin thlacam pawl tak ih ka ruah, ka hmuhmi a si. Tuhlan ih ram a ṭhat lai tla cu sutawng sawng ka feh caan tla le ka tong phahphah ṭheu. Ih thlacam pawl tak ka hmuhmi ka vun rel duhmi cu mi piangthar diktak hin kan pianthar ruangah thlacam hi a thaw ringring tinak a si cuang lo men thei. Kan pianthar ruangah thlacam hi a nuam ringring kan tinak a si lo men thei. Taksa a cauh caan ah thlacam daithlan caan ca kan vun nei ṭheu, keimah rori khal. Thlacam hi thaw tak ih ka cam thei lo caan tla um ṭheu. Cumi ih ruangah thlacam lo in vun um rei deuh bang ta ningnak ka nun khi a buai, um ngaihnak ka thei lo. Taktak tein thlacam lo hin ka ngam taktak lo lawlaw si. Cucu mi piangthar diktak ih danglamnak a si le, tunah ka piangthar na ti sawh. Pathian thawi pawlkom awknak taktak nei dah lo hin thlaziat kumziat na ngam zo timi te ka vun check aw sal ning ka duh. Thlacam ka ti bia thuṭhimnak ah kohhran dan in zarhkhat ah ni hnih maw rawl ul kan nei ṭheu ṭhimnak ah, Inri sun ah kohhran nu ho in rawl ul thlacam an nei ṭheu, kannih kohhran ah a tlangpi thu in. Cun ENM hmin in zarhkhat ah voikhat rawl ul thlacam kan nei ṭheu, kannih kohhran ah a tlangpi thu in. Kohhran hmin ih rawl ul thlacam ih tel ringring, ENM hmin ih rawl ul thlacam ih tel ringring. Khami men kha piantharnak thawn a saihilh cuang lo ti ka vun rel duh bet lai. Khakha cu kohhran dan si, dan vekin a tuah theih. Pathian ih dan vek ih biak ah a lung a awi lo. Taktak te cun Farisai pawl khal in zarhkhat voihnih cu rawl an ul thei sisi. Ṭhenhra ṭhenkhat khal diktak an pe thei, a si, a dan vekin a si. Thuthang ṭha ruang a si lo. Curuangah rawl aw, mi piangthar diktak thlacam lo in a ngam thei lo kan vun timi kha, keite rawl ul thlacam cu ka tel ṭheu a si, na ti. Ṭhimnak ah ENM dan in maw, kohhran dan in maw, rawl ul thlacam na tel kha a sual ka ti lo, a ṭha tuk. Asinain khami lawng kha si lo in mi piangthar cun amahte hrimhrim hin kohhran dan ruangah si lo in, asilole group in rawl ul thlacam kan neih ding zan men si lo in, amahte hrimhrim khal hin Pathian pawlkomnak a nei a si. Cucu mi piangthar ih danglamnak a si. Group ih dan ih kan neih mi men a ring lo. Kohhran ih dan ih an tuahmi men a ring lo. ENM dan ih tuahmi men a ring lo. Bible tlawng ih dan men a ring lo. Bible tlawng khalah a dan cun zarhkhat ah nikhat rawl kan ul a sisi. Hi tawk, hlanlai Rajasthan tlawng ka rak kai lai tla cu quota, quota kan, quota. Cutawk Bible tlawng ka rak kai lai tla cu zarhkhat ah voihnih rawl ul thlacam in ti cu maw? Nan tlawng sikan dan in zarhkhat ah voihnih rawl kan ul. Tu hnak man in thla ka cam sawn thuk si. Tu ta cu zarhkhat voikhat rawl rong ka bawl lai tla cun zarhkhat ah nikhat hman rawl ka ul dan. Bible tlawng ah zarhkhat ah voihnih rawl kan ul si. Asinain ka piantharnak tam a si maw, lamlam dan ih ulh men a si. Ka vun rel duhmi cu maw kha, thlacam ti ka rel duhmi. Group in dan kan neih men ih cam kha ka rel duhmi a si lo. Kohhran dan ih kan neih men mi ih cam kha ka rel duhmi a si lo. Mi piangthar diktak cu amah hrimhrim hin Pathian pawlkom duhnak a nei, a nei ringring ih, asilole Pathian pawlkom lo in rei a ngam thei lo ti ka rel duhmi a si. Asile Pathian pawlkom lo hin na ngam maw na nun hi? Ramdang um nau le nu, unau pawl, na nun hi a ngam maw? Asilole na harsat caan lawng thlacam hman a si. Harsat caan ahcun piangthar lo khal in Pathian an ko si, Khristian cun. Si lo sawng, beidong caan ahcun piangthar lo khal in Pathian kan ko si. Asinain khami ka piantharnak thawn a saing lutuk hrih lo. Harsat mangbang caan i kawh men cu ziang so, na chawknak ei thawn a bang aw men mi si. Kan nun hin Pathian pawl duhnak hi a nei maw? Pathian kan pawl lo a rei tikah kan nun hi a lung a leng dah maw? Kan nun a ti a hal dah maw? Timi te kha kan pianthar taktak le taktak lo kan check awknak dingah pakhatnak ka vun rel duh. Cun a pahnihnak ah cumi thu thawn pehpar in mi piangthar diktak lo theih lo i a danglamnak mi cu ziang si ti le Bible siar lo le Pathian thu ngai lo in a tlei thei lo. Cucu mi piangthar i danglamnak a si. Kan pianthar zo ruangah Bible siar hi a nuam ringring tinak a si lo. Kan pianthar ruangah Pathian thu ngai khal hi a nuam ringring tinak a si lo men ding. Taksa cak lo caan le nom lo caan ah Bible siar theih lo caan tla um ding. Minung kan si vekin leitlun camsiatnak ram kan um hrih vekin a cawng miu miu cawng a phunphun ruangah thinlung stress phunphun ruangah maw Bible siar thei lo caan tla kan nei men thei, Pathian thu ngai thei lo, ngai paih lo caan tla kan nei men thei. Asinain mi piangthar taktak i danglamnak cu maw Pathian thu hi rei a hlat thei lo ho. Bible hi rei a hla thei lo. Bible thawn rei an hla aw thei lo. Pathian thu thawn rei an hla aw thei lo. Hinah hin ramdang a ummi nau le pawl hrekkhat kan biak awk i tik i in rak biatu minung hrekkhat, tu China lam i um hrekkhat. Ai, siapa, khawm ka ngai tuk. Siapa, Pathian thangṭhat ka cak tuk thlang e, ka khawm lonak a rei tuk e. Na sermon mi tete tla in rak kuat aw. Pathian thu ngai ka duh tuk, ka ti a hal tuk in titu ziang tete an um. Hna ngam nasa, hrekkhat cu China ram ah an um i kum 4 kum 5 tla an um, voikhat hman khawm lo nai ngam lellel tla an um thotho. Ka vun rel duhmi cu mi piangthar taktak i danglamnak cu khuitawk ram khal ah um khal sehla, khuitawk hmun khal ah um sehla, Pathian thu hi a hlat taktak thei lo. An nun hin a hal ṭheu a si. Nang teh Pathian thu hi na hal dah maw? Na nun hin Pathian thu a ngai dah maw? Bible hi teh a ngai dah maw? Bible siar thiam lo a si hmanah Pathian thu tal cu a nun hin a ngai ṭheu. A nun hin Pathian thu a hlam ṭheu. Cucu mi piangthar lo theih lo i a danglamnak si. A man caan lawngah Pathian thu a ngai lo. A nun hin hal caan a nei a ngai sawn ṭheu a si. A remcaan caan lawngah Bible a siar lo. A nun hin a hal ruangah a si. Rawl khal i minung in kan man caan lawngah rawl kan ei dah lo. Kan taksa i a ṭul ruangah rawl kan ei ringring sawn vekin thlarau hin a ṭul ringring ruangah mi piangthar cun rawl hi, thlarau rawl hi a mamawh i a ei ṭheu a si, a hal a si. Rawl lo in rei a um thei lo. Cucu mi piangthar i lo theih lo i danglamnak. A cang thei le Bible a siar ding a si lo. A cang thei le Pathian thu a ngai ding a si lo. Bible siar le Pathian thu ngai hi thlarau lam i a rawl a si ruangah cumi lo in a tlei lo. Cucun na thar le thar lo kha proof rak tuah sal ni khe. Mi piangthar cun harsatnak a ton le Pathian a ko ke thla a cam ding ti men a si lo. Harsatnak a ton lo khalah Pathian a ko i thla a cam a pawl a si. A pathumnak ah mi piangthar lo theih lo i a danglamnak cu ziang si? Mi piangthar lo theih lo i a danglamnak cu Khristian cangvaihnak, Khristian cangvaihnak ziangtinkim ah tel a duh, asilole biakinn a ngainak kan ti ke. Mi piangthar i danglamnak cu biakinn a ngainak a si. Ka piangthar ti si khawm sawm ṭul ringring. Ka piangthar ti si Khristian cangvaihnak, kawhhran lam cangvaihnak khal i zianghman i tel tum dah lo. Ka piangtharnak kum 10 rei ti si thawhlawm rang thlacam hman ngam lo. Ka piangtharnak kum cuzat a rei ti si, cawlhni sun lawng i khawm, cawlhni sun ah a mawi ngaingai cai awk i cawlhni sun i biakinn i va khawm i cu hman sing ding ready cia. Cuvek piangthar ngaingai a um theih lo. Mi piangthar ngaingai cun biakinn i a ngai na i biakinn i a ngai ṭheu. Dam lo le nom lo caan ah khawm thei lo in um ṭheu hman sehla, cuvek caan khalah biakinn a ngai si. Korah fale pawl i biakinn an ngai zia kha nan thei maw? Sunṭam le peleng hman an thik a si kha. Mi piangthar cun biakinn a ngai a si. Mi piangthar cun biakinn a thlen lonak a rei tikah a lung a leng. Biakinn a khawm tikah Pathian thu ngai dingin a khawm. Biakinn a khawm tikah Pathian thangṭhat ding a khawm. Hrekkhat piangthar cu biakinn kan thlen khal le hlasak kha paih lo. Mi in zabeng hla an sak khal le hmur er cuar cawh ci hla kan sa. Pathian thu sim ding sermon tu a din ve ten sing kan ready hngal. Kanmah le mawi tein kan co bet lai. Kha ka vun rel duhmi cu mi piangthar diktak i danglamnak cu biakinn a ngai na, biakinn ah nuam a ti, Pathian thu a hal, Pathian thangṭhat nuam a ti, Khristian cangvaihnak thil ziangtinkim ah tel a duh a si. Cucu mi piangthar i danglamnak ngaingai a si. Ka ṭong nan thei thei lai maw? Ka thei thei lai taw. Zohman nan cang nawn lo, ka lai a si a si ke maw ka ti. Ka ṭong nan thei thei lai le, zaangfah ten i run ngan sak duak awla kan thei thei lai timi te kha. Aw, kan thei thei lai. Ka ṭong nan thei thei lai maw, admin? Aw, kan thei thei. Ok, ok. Lungawi si le. Cang lo in nan zate hi tin nan um thlu zuk ṭu vekin ka line ṭha lo si. Ok, si le. A netnak bik ah ka ti ding aw. A netnak bik ah mi piangthar ih danglamnak cu ziang si. Mi piangthar cun thlarau hlo zawn ruahnak a nei. Asilole thlarau hlo duhdawt taktaknak, thlarau hlo siaherhnak a nei si. Cucu mi piangthar diktak ih danglamnak a si. Kha tuzan ah vun ruat aw, nan thei aw ding. Mi piangthar pawl cun nan thei aw ding. Nan pianthar tikah khan zo ha nan rak vei dah? Kei khal ka pianthar tikah vei ngaingai mi, siaherh ngaingai mi ka nei. Mi piangthar cun thlarau hlo hi a duhdawt a si. Cun a si minung tampi nu le pa tla an pianthar ka zum lo. An fale hi an pianthar an duh nain an vei lo. Pianthar duh ti men a si lo. Piangthar lo nu le pa khal in an fale hi an pianthar cu an duh. Asinain siaherhnak an nei lo. Siaherhnak cun tuahnak a nei a si. Fale pianthar duh taktak cun home crusade tla a ko. Fale hrangah zing ah biakinn ah mitthli tong thla cam si. Cucu siaherh zawn ruahnak a si. Mi piangthar taktak cun mi hlo hi thlarau hlo hi a ngaina, a siaherh, a duhdawt, thlarau hlo hrangah sumpai cemliam a hreh lo, thlarau hlo hrangah caan pek a hreh lo, thlarau hlo hrangah a mitthli a sungbung, thlarau hlo hrangah a thazaang a pe siang a si. A cang thei le ti a si lo ko kha maw? Kha ṭha ten rak check aw. Voikhat cu home crusade in rak sawm ih Tahan ah an fanu ih hrangah in rak sawm. An fanu kha nunau si nain kha bawi nawn si, in thei nawn si. Pa tak, kei hnak hmanh a pa sawn men ding. An fanu kha. Cumi an fanu hrangah crusade in rak sawm ih, cule crusade kan tuah lai ah an fanu cu camp in in kaihsak. Camp ihsi ra tlan suak a si amah kha, ngolvei camp ihsi ra tlan suak a si. In kaihsak ih, cucun, "Heu hi ziangtin so kan ti ding?" ka ti nain kan vun zir thotho zan. A pa kha, pa bik kha ka sut ih, thlarau hlo siaherhnak, thlarau hlo zawn ruahnak taktak hi teh na pianthar tak ihsin tuisun ni tiang na nei dah maw ka ti. Cucu maw le sayapa, ka ruat aw rero ih ka pianthar tak ihsin tuisun ni tiang thlarau hlo ka vei duh a do lai hi ka thei aw hrih lo ti. Cucu na piantharnak ah ruah ding na um nasa si cu ka ti inntek pa cu. Cucu na si kei kha ka ruat aw rero, ka thar ngaingai lo si maw ti ka ring thei lo ṭheu ti. Kha, na fanu in kaihsak nan tu cu nangmah ah aw ka ti. Innsang pa bik sawn kha ka beih ciammam ih, cumi ṭum ah innsang pa bik hlawhtlinnak kan co sabai. Hlawhtlinnak kan co Pathian zaangfahnak ruangah. Ka vun rel duhmi cu thlarau hlo hi na vei dah maw? Na siaherh dah maw kha unau le nu? Na pianthar ruangah na unau zo ha siaherhmi na neih dah? Na rualpi ṭha zo ha na siaherh dah? Jesuh Khrih nun na neih ruangah. Asilole, na siaherhnak ruangah rundamnak crusade-nak ding hrangah voi ziat mitthli thawn thla na cam zo? Rundamnak crusade tuahnak ding hrangah sumpai ziangzat na cem zo? Rundam crusade um thei dingah crusade tuahnak ding ni ah teh hmun ziat na hawl zo? Kha khan na pianthar na thar lo khan na nun ah ka lo challenge duh nasa. Rak check aw sal nik aw. Thlarau hlo zawn ruahnak taktak na nei maw? Mi piangthar cun thlarau hlo in lo theih lawn zawn ruahnak a nei. Ziang ruangah? Jesuh Khrih nun a neih ruangah a si. Kha a netnak taktak ah aw. Mi piangthar pawl in kan neihmi nun cu ziang nun a si? Jesuh Khrih nun neitu kan si. Asile Jesuh Khrih cu ziangvek a si? Thlarau hlo zawn ruat biktu le thlarau hlo vei biktu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih a nunnak liamtu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih vuakvelh tuartu Jesuh a si. Thlarau hlo hrangih a thisen sungbungtu Jesuh a si. Thlarau hlo zawn ruat siaherh biktu Jesuh Khrih nun neitu cun thlarau hlo zawn ruat lo siaherh lo hi a thei lo lo si. Cumi te cu a netkharnak ah ka rel duhmi si. Thlarau hlo hi zawn ruahnak taktak na nei dah maw? Na rualpi kha teh na zawn ruat dah maw? Na unau piangthar lo ruat in teh na thin hi a har dah maw? Tuzan thlacam in run ṭinpi ai ka Piangte, Piangte ti aw, Piangte thlacam a run ṭinpi mi te tla ka lungkim zet, ka unau pawl piangthar lo an tam tuk lai ti. Ka pianthar hlan ka pa ih ka hmin sal ih rualpi pawl nen ih thlacam ih ṭinpi mi ka vun mang. Mi in in sim ṭheu. Ai, na pa hi maw, zaang a fak tuk, Bangalore tlawng kan kai lai khalah. Zan tin thlacam tinten, Ka fapa hrangah, ka fapa neihsun hrangah rundamnak a co ve. Zan tin mitthli thawn na pa hin thlacam a ṭinpi a ṭheu ti a rualpi pawl nih in sim. Cumi te kha tuzan ni tiang te thlacam a ṭinpi a ti te ka vun mang. Khakha Jesuh Khrih nun neitu taktak i danglamnak a si. Mi piangthar taktak i danglamnak a si. Thlarau hlo duhdawt siaherh zawnruahnak taktak kha si. Curuangah examine yourself. Si lo maw? Prove your own self. Na thar taktak maw? Thuthang ṭha i ruang i danglamnak nun neitu na si maw? Timi kha tuzan ah a zan khatnak te kan sim thei sun sehla. Pathian a thu kan zate hrangah thar in thlawn suah hram seh.